Jumpa lagi bersama channel Oprek Goeser. Ini kita mau pasang nih karet untuk pelindung crank. Ya, siapkan kunci 15 karena ini pedalnya masih pedal lama yang mana pelepasannya perlu menggunakan kunci 15. Mari kita buka terlebih dahulu untuk kerennya, untuk pedalnya. Untuk pelepasan pedal sebelah kiri itu searah jarum jam. Ini dilepas searah jarum jam untuk pedal sebelah kiri. Ini bisa terlihat. Ini kita pasang. Kalau dirasa sudah pas, kita pasang kembali pedalnya. Tadi untuk mengelepas searah jarum jam, berarti untuk mengencangkan berlawanan dengan jarum jam. Kita putar, kita kencangkan. Ingat ya, harus kencang karena nanti kalau lepas di jalan kan ribet. Ya. Untuk crank sebelah kanan seperti baut biasa, jadi untuk melepasnya diputar ke kiri atau berlawanan arus jarum jam, nanti mengencangkannya searah jarum jam. Setelah kita pasang, kita pasang pedalnya, mengencangkannya searah jarum jam. Pakai kunci pas 15. Sama, pastikan benar-benar kencang ya. Demikian pemasangan pelindung crank. Ini melindungi crank dari lecet, jadi crank akan senantiasa baru, senantiasa aman dan bagus.